Incwadi ka-Amos isahluko sesihlanu iyafundeka. Liveni eli lizwi ndiliphakamisayo ngani, esi simbonono, ndlu kaSirayeli. Iwile, ayisayi kubuya ivuke intombi enguSirayeli, ikhahleleke emhlabeni, akukho uyiphakamisayo. Ngokuba itsho iNkosi uYehova ukuthi, Umzi uphuma unewaka uya kusala unekhulu, ophuma unekhulu uya kusala uneshumi kwindlu kaSirayeli. Ngokuba utsho uYehova kwindlu kaSirayeli ukuthi, Quqelani kum niphile, musani ukuquqela eBheteli, ningangeni eGiligali, ningaweleli niye eBhesheba, kuba iGiligali inene iya kuthinjwa, neBheteli ibe yinto engeyakonto. Quqelani kuYehova, naniya kuphila, hleze ayifikele indlu kaYosefu njengomlilo utshise kungabikho ukucimela eBheteli. Nina abo bajika okusesikweni kube ngumhlonyane, babukhahlele phantsi ubulungisa emhlabeni. Quqelani kulowo wenza isilimela namakroza, oliguqula ithunzi lokufa libe ngumso, imini ayenze mnyama ibe bubusuku, olubiza amanzi olwandle, aluthululele phezu komhlaba. NguYehova igama lakhe, ngulotshangatshangisa imbuqo phezu koliqele, imbuqo iyifikele inqaba. Bayamthiya owohlwayayo esangweni, bamenze isikizi othetha okugqibeleleyo. Ngako oko ngenxa yokusigqusha kwenu isisweli, nithabathe kuso unikelo lwengqolowa, niya kwakha izindlu ngamatye aqingqiweyo, ningahlali kuzo, nityale izidiliya ezinqwenelekayo, ningaseli wayini yazo, kuba ndiyazazi izikreqo zenu ukuba zininzi kwazo, nezono zenu ukuba zikhulu kwazo. Nibandezela ilungisa, nisamkela isicengo, nisijike isigwebo samahlwempu esangweni. Ngako oko onengqiqo uthe cwaka ngeli xesha, kuba lixesha elibi eli. Funani okulungileyo, ningafuni okubi, ukuze niphile, aze uYehova uThixo wemikhosi abe nani, njengoko nitshoyo. Thiyani okubi, nithande okulungileyo, nimise okusesikweni esangweni. Mhlawumbi uYehova, uThixo wemikhosi, wababala amasalela kaYosefu. Ngako oko utsho uYehova uThixo wemikhosi, iNkosi ukuthi, ezindaweni zonke zembutho kukumbambazela ezitratweni zonke bathi yho, yho, babizela umlimi esijwilini, babizela abasaziyo isimema bathi mbambazelani. Ezidiliyeni zonke kukumbambazela, ngokuba ndicanda esazulwini sakho, utsho uYehova. Yeha ke, nina banqwenela imini kaYehova. Iyintoni na imini kaYehova kuni? Bubumnyama kokukhanya. Njengokuthi umntu obaleka ingonyama, uqubisana nebhere, angene endlwini, abambelele ngesandla eludongeni, inyoka imlume, ayiyi kuba bubumnyama yini na imini kaYehova? Ingabi kukukhanya. Ayiyi kuba sisithokothoko yini na? Ingabi bubumhlophe. Ndiyithiyile, ndiyicekisile imithendeleko yenu, andiyisezeli livumba lengqungquthela, ngokuba xa nithe nandinyusela amadini anyukayo neminikelo yenu yokudla, akakhohlakele kum, nemibingelelo yenu woxolo nowamathole atyetyisiweyo andiwabheki. Yisuse kum le ngxokozelo yeengoma zakho, nokubetha kwemirhubhe yakho, andikuphulaphuli. Makugaleleke umgwebo njengamanzi.